je, a ye ɲiŋ yitandi ko ate le ye a loŋ a be a la kiilaariyaalu duŋ na daameŋ to. Bari kuruŋolu duŋ, dooyaa le bi naa wolu maa la. Meŋ bota Ala bulu, a si ke jutunna moo ti, aniŋ yankankati koleŋ, i la dabari jawolu saabu la. Ala ko جل وعلا: وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله، الله أعلم حيث يجعل رسالاته. وفي قراءة: الله أعلم حيث يجعل رسالته، سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Woto kaafiri duu meeta natariŋ kiilaariyaa sotoo la le i faŋ ye. Fo anna mennu ye kiilaa jawuyaa صلى الله عليه وسلم Makka, i ye a ɲumu a la kiilaariyaa la, muŋ na ate be a soto la. I ko niŋ a tara ko ɲiŋ kiilaariyaa Ala ye a jindi kee le kaŋ meŋ faramansita kee baa, saatee baa fuloolu doo kiliŋo to. Ala ko wo duŋ nte la sooroo, n na kiilaariyaa, wo duŋ atolu le be wo talaa la n na joŋolu teema baŋ? Nte faŋo le ye wo talaa joŋolu teema baluwo to. I ko: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Ala ye i jaabi: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. الآية. Woto kaafiri doolu lafi annabiyommeyaa la, kiilaariyaa mooyaa la, ka jii kitaabu soto, i be i kunte, a maŋ wuluu bii la, bari kuwo ɲiŋ meeta le. Kuwo ɲiŋ a meeta le baake. Daliiloolu mennu bi jee ko kiilaariyaa, Ala faŋo le ka wo dii تبارك وتعالى, joŋ buka wo dii, bari a ka a dii a la joŋolu mennu la, a ye mennu keseŋ joŋolu kono, i keseta i bee ti, a ye i ɲaala tomboŋ, a ye i suwandi, a ka a dii wolu la. Kiilaariyaa ɲiŋ moo la feere buka a sii faŋ ma. Ka a fo i birisita waraŋ i tariyaata, wo le be a sii la, wo te a tinna i ye a soto. Fo niŋ Ala faŋo ye i kerekere a la. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. Woto a fele annabiyommeyaa, ko Cheikh ye a fo ɲaameŋ teŋ, fo a danta le baŋ, aniŋ a kumfaata, aniŋ a ka kumfaa ɲaadii le. Meŋ ka a dii, wo le si a fo a danta, meŋ ka a dii, meŋ ka moolu ke annabiyommoo ti, wo le ka a fo a kumfaata, ŋa a loo jaŋ ne. A la a loo jaŋ korinte bari fankamaayaa lem. Ŋa annabiyommeyaa dii, ŋa a daŋ jaŋ ne silaŋ, n na soofeŋo, m be a daŋ na jaŋ, tiliŋo le mu, ka a la soofeŋo dandi wo dandinkiraa to, ko a loota jaŋ ne, a te sopilaayoo dii la koteke. Wo mu a la fankamaayaa le ti, aniŋ a la kandaayaa. Niŋ Ala nte kandaa ti nuŋ, dennuŋ a la annabiyommeyaa teŋ, m bee si a fuufuu, moo woo moo ye a soto. Bari i maŋ a je faniŋ firisoolu mennu ka a toola teŋ, i ko itolu ye a soto, i maŋ a soto, i nene te ke la a ti. Niŋ meŋ siiboota a la fanaŋ, i maŋ i je. Seetaani fuufalatolu le be i ketu kaŋ, i be i neenee kaŋ wo. Woto Ala ko تبارك وتعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Muhammadu maŋ ke moo faa ti ali la kewolu kono. Ali la kewolu kono, saayiŋ ate ye dinkewolu soto. Wo duŋ wolu te kewolu ti, Araabu kaŋo to wolu maŋ futa rijaaliyaa ma. I maŋ futa keyaa ma, i dindiŋ banta le. I maŋ meŋ, i bee beleta, رحمهم الله جميعا. Woto wolu maŋ futa keyaa ma. A naata tara niŋ wolu fanaŋ, niŋ i mu kee ti fanaŋ, maŋ balaŋ, i keta dinkewo ti. Bari ntolu kee kotaŋolu, i si a fo ntolu meŋ ali la kewolu kono. Ntolu maŋ ke a diŋ ti, komeŋ ali la kewolu, kiilaa maŋ ke wolu faa ti صلى الله عليه وسلم. A faŋo la kewolu, a dinkewolu, a mu wolu faa ti le. Bari ali la kewolu, wolu faa nte a ti, bari a keta Ala la kiilaariyaa moo le ti. Ala le ye a kii a la daafeŋolu kaŋ, moolu niŋ jinoolu. A ye a kii daafeŋo bee kaŋ kew. Ɲiŋ moolu niŋ jinoolu, ɲiŋ kamma la ko i si taa Ala la siloo kaŋ. تبارك وتعالى, i si Ala la siloo taa. A ye a kii wo le kamma. Aniŋ a mu annabiyommoolu kumfaalaa ti. A be keriŋ Cheikh Sisaawo, a ye hadiisoo fo jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be في الصحيحين. Ko annabiyommoo ye ɲiŋ bankee ko صلى الله عليه وسلم, nte muluŋo aniŋ annabiyommoolu muluŋo mennu ye n saaba. A ka bo n na ko kewo meŋ nene ye buŋo loo, a ye a la buŋo ɲiiɲaa, a ye a loo fo a kempeta, a ye a jankundi, buŋo ɲarata. fo birikadiŋ kiliŋ laa dulaa, moolu ka dambi buŋo la, buŋo ceekuta, niŋ i ye wo dulaa je, i ka a fo kaari la ɲiŋ buŋo ceekuta. Tuŋ ko nuŋ a ye ɲiŋ birikadiŋ kiliŋo laa, a ko birikadiŋo nte le mu. Sila i ye n laa le, annabiyo meŋ a kumfaata, nte koolaa, annabiyo meŋ ti jee. Wo koyita fo a maŋ koyi? Sallallahu alaihi wasallam, ate le mu wo ti. Ɲiŋ ne be misilime duu bee bulu. Meŋ ye a fo kulubaa la wo, meŋ ye a ke suukuwo ti wo. Ɲiŋ ne be misilime duu bee bulu ko Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirul anbiya'i wal mursalina qatiba. Kaatu niŋ a keta annabiyomoolu labaŋo ti, wolu mennu ye a bee lookuu, woto ka ke kiilaariyamoolu labaŋo ti, wolu meŋ mu kerekere taalu ti, wo bundaa woto wo le hawulamaayaata. Bihi khutima silku nabiyyi bahjatan. Annabiyomeyaa, ate mu sani yooroo le ti. Wo yooroo ɲiŋ jusukunto konoŋo mu Muhammadu Rasulullah ti sallallahu alaihi wasallam. I te kese laa noo la yooroo kaŋ koteke. Habadha iqdu su'dadi wa fakharin anta fihi al-yatimatu al-asma'u, sallallahu alaihi wasallam. Yoo, silaŋ niŋ n naata naa tara jee, kiilaa faŋo tiloo la sallallahu alaihi wasallam, faniŋ firisoo doo wulita jana, doo fanaŋ coolita jana, doo cufayita jana, fo musukundaa to doo fanaŋ berenteta, a ko a mu annabiyomoo ti. Annabiyomoo a ye a konjo konondiŋo liki la ka yele de. Ali tenkuŋ, ali tenkuŋ mej, ali i bireeki. Musaylimatul Kazzab, i be a too moyi la, biniba karannaalu ka meŋ fo. I ko Musaylimatul Kazzabi, wo niŋ a baajaali kuŋo maŋ faa. Kaatu i ye kiilaa le soosoo, sallallahu alaihi wasallam. I ye a la bankewo soosoo. Musaylimatul Kazzab, biriŋ a ye kiilaariyaamoo fo a faŋ ma, kiilaa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ye a faniyandi, a ye a wulu kabaaneyandi, a ye a faniŋ firisayandi. A ko a ye ite mu Musaylimatul Kazzab le ti, i maŋ ke Rasulullah ti. Biriŋ jee to, a takita a la kuwo le tiɲaa dati. I bi jee kuwolu be berente kaŋ, kiilaa beleta sallallahu alaihi wasallam. Saayiboolu ko a ye ko i be i la yandaa meŋ na, annabiyomoo ye laajamiyo meŋ tu m bulu ka a wirdi, wo le mu ka ite kuluu. Biriŋ kunuŋ, niŋ a tara saayibe jamaanoo, tunkoonu saayiboolu ye tara keeriŋ. Wallahi, tunkoonu ye tara keeriŋ. Ntolu la misilimeyaa, baawo saayiŋ kaŋo te misilimoolu bulu. I la kandaa taata i bulu. Wo le ye a tinna n na kuwolu ka i ke feeyaraŋo ti. Wo le ye a tinna annabiyomeyaa sikata, ka a laa ɲiŋ marisee to paanoolu kono, a niŋ a siijuloo niŋ a puusi puusoolu kaŋ, a ka ke wanteeroo ti, tantaŋo be kosi la, tamoo be kosi la, wuuroo be ke la, moo bee ka ke annabiyomoo ti. Bari niŋ saayiboolu tiloo la, dennuŋ meŋ ye a fo a daa la, i si a loŋ daa fanaŋ, i ye a kuti daa kuntu, i ye a juuɲaa soo. Ali si haketu, ka ɲiŋ ɲoŋ kolemaalu fo, hani m maŋ wolu boyindi, m be sundiŋ ne, bari meŋ ye i faa neŋ, ka a kookoo sayi ma, julu joŋ te waayaa ti. Bari ntolu civilisé le, wo le ye a tinna n te a koleyandi la. Dañ leen gën a sérieux, wo le ye a tinna n te a koleyandi la. Woto meŋ be jee, saayiboolu tiloo la, i wulita ɲiŋ kaŋ, Al Aswadul Ansi, a labaŋo keta ɲaadii? A tenkerenta. Musaylimatul Kazzab, i wulita a nooma, i taata a nooma, i ye a kuluu, i ye a faa. I ye a bondi ɲiŋ baluwo to. Baawo kiilaariyaamoo le ye a fo a faŋ ma, a ye Ala soosoo, a ye Ala faniyandi, a ye Ala kiilaa faniyandi sallallahu alaihi wasallam, a ye misilimoolu bee la lootankaŋo, i la sitindoo mu meŋ ti, a ye wo le bee balaŋ, a ko wo maŋ soto, ɲiŋ ne ye a tinna i wulita a kaŋ. Wo le ye a tinna n ko niŋ saayiboolu be keeriŋ bii, mennu ye a loŋ ko i niŋ Ala ye fiiroo ke, i maŋ kullaa baayi, Ala buka ɲina waali, dennuŋ a ɲanta ɲiŋ ti. Ɲiŋ kumoo dennuŋ tambita wo la juuna. Bari silaŋ fanaalu n daŋo mu meŋ ti, wo le mu sisi dimintoo, a fanaŋ ka tootoo le ko. Fo a buka tootoo? A la sisi dimoo a maŋ kuu noo wo to, bari a la tootoo i fanaŋ maŋ feŋ noo wo to. Saayiŋ kana naa a fo ko, mennu ye n na kitaaboo maa, ye n na kiilaariyaamoo maa, ye Muhammadu baa maa, a la annabiyomeyaa, a la kiilaariyaamoo, sallallahu alaihi wasallam, ali a muta, ali a faa be a nooma, ka tootoo walla ka kuma, wo nte kasi ti de. Wo nte fitina ti. Meŋ ye i faa neŋ, wo le mu fitina bondilaa ti. Meŋ ye i la kiilaa maa, wo le mu fitina bondilaa ti. Meŋ ye i la sitindoo neŋ, a ye a beko, a ye a ŋayibe, a ye a soosoo, wo le mu fitina bondilaa ti. Niŋ wo nte, ɲiŋ jamaa senemaa meŋ be te nomoriŋ jaŋ teŋ, aniŋ mennu be a fele la kara wo kara la, aniŋ kumakaŋo be futa la mennu ma, hani i maŋ a fele. Ɲiŋ jamaa senemaa meŋ be looriŋ i siŋo la, biriŋ waati jumaa. Ɲinnu be heeroo le kuwo to de. Ɲiŋ juma luŋ baŋ na, ɲiŋ alansara tumaŋ na, te ɲiŋ duwaa jaabi tumaŋ na. Ɲiŋ sunkari na ɲiŋ tili 10 labaŋo la, a koroosi baŋ, a juma labaŋo. I ka a ko koroosi ɲaadi? Ɲiŋ doolu fele i be looriŋ siŋo la. Ɲinnu le mu alladina amanu. Mennu dankeneyaata, wolu le be security kuwo to. Kaatu ntolu la ɲiŋ diinoo mu meŋ ti, food security aniŋ full security. Ɲinnu le ka taa ɲoo la. Falyabudu rabba hadha albayt. A ka muŋ ne ke? Alladhi at'amahum min ju'. Food security. Ɲiŋ domoroo a ye soto. Wa amanahum min khawf. Full security. Ɲiŋ ne mu ɲiŋ diinoo, a maŋ naa wo le ba. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Wolu le taa mu full security ti, wolu le ye keekuwo loŋ, wa hum muhtadun. Fo a te wo le ɲaama ba? Saayiŋ, niŋ i be wo kaŋ, ite be i la wo to, meŋ naata a ye i la wo fese fese. A ye i niŋ a kaŋ, a ye a faniyandi, a ye a pocoo, a ye a ŋayibe, a ye a ke jutuŋ na taa ti, silaŋ i si muŋ ne fo? Ka loo i sindimintoo kaŋ, i fanaŋ ye ŋuntaŋ kasi leŋ ba, fo nduŋ i be fitina bondoo la. Naam, i la ŋuntaŋ, i si a ke noo fo i maŋ ɲaŋ na ŋuntaŋ na. Wallahi, i be ŋuntaŋ na le ko. Yoo, m be ɲiŋ bundaa le to. Silaŋ Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani, a la, ate ye kumoolu meŋ fo, Cheikh Sisa bota a fo la ali ye jaŋ. A ye Kadiyanoo le taa ka a faŋ soroŋ. N ka kuma le fo i ye. Al-Qadiani, meŋ bota Kadiyani duu. Fo wo nte baŋ? A la kumoolu taa ka a faŋ soroŋ ne. M bi naa wolu le kiliŋ kiliŋ karaŋ, ko nte maŋ a loŋ fo waati le be n sila, ko muŋ na saare m be mintoo le faŋo to. M be ɲoomi le fo m be jaara le fo m be mintoo. Yoo. Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani, a ko, khatamun nabiyyina ta'ni annahu at-tabi'u alladhi yukhtamu wa yusaddaqu, aw yakhtimu wa yusaddiqu ala risalati an-nabiyyin alladhina saya'tuna ba'dah. فالنبي الحق بعده هو الذي يتبع شريعة خاتم النبيين. A ko fulanjaŋo, إذا جاءت كلمة خاتم مع جمع العقلاء فإنها تعني فقط أفضلهم، وبهذا يكون معنى خاتم النبيين هو أفضل النبيين. A ko sabanjaŋo, لا يمكن لكلمة خاتم مع جمع العقلاء أن تعني آخرهم. A ko naaninjaŋo, لا يمكن استعمال كلمة آخر مع جمع العقلاء لتعني خاتمهم. A ye ɲiŋ ne le fo, n si a fee feŋ na kaŋo la, n si naa muru a kaŋ koteke, daafeŋ ɲimmaa la kaŋo la, Araabu kaŋo la, sallallahu alaihi wa sallam. A ko niŋ i ko khatamun nabiyyina, kotoo mu sitampoo le ti. يعني أنه الطابع الذي يختم, waraŋ sitampu kelaa, يختم. A ka tampoo ke, ويصدق, a ka tooɲaandiroo ke ka a purufu. Annabiyoŋ koteŋolu la kiilaariyaa mooyaa la mennu bi naa ate koolaa, woto annabiyoŋ tooɲaa mu meŋ ti, wo le mu kiilaa koolaa, sallallahu alaihi wasallam, meŋ be bula la kiilaa la sariyaŋo nooma. I ko, a ko wo le mu annabiyoŋ tooɲaa ti. A ko fulanjaŋo, niŋ khatim kumakaŋo naata ka kafu hakkilimaa jamaa fee, a kotoo mu meŋ ti, wo le mu ate le fisata i bee ti. Wo le ye a tinna woto khatamun nabiyyin, wo le mu annabiyomoolu bee fisamantewo ti. A ko sabanjaŋo, kalimatu khatim, niŋ i ye a kafu hakkilimaa jamaa fee, a kotoo buka ke ɲiŋ ti ko ate le mu i fenkoo ti de, i labaŋo ti de, a ko a kotoo nte de. A ko naaninjaŋo, ka a fo ko khatamun nabiyyin, ɲiŋ kumakaŋo te, i te a dookundi noo la ka a fo ko khatamun nabiyyin wo le mu annabiyomoolu labaŋo ti. A kotoo maŋ ke wo ti fereŋ. Wo kamma la ɲiŋ kumoolu to m be bula la wolu le nooma kiliŋ kiliŋ. I ye a loŋ a faŋo le, a faŋ duŋ jaŋ. A naata Kadiyaanoo to, a ye a soroŋ. Wo soroŋolu ntolu be wolu le fo la. M be wolu le fo la. Hikayatul kufri laysa kufra. Kaafiriyaa dantee nte kaafiriyaa ti. Firawuna ko, أنا ربكم الأعلى، ما علمت لكم من إله غيري. Ali ka a karaŋ Alkuraanoo to, ali ka baraajoo soto jee, fo wo nte? Niŋ wo nte, niŋ a maŋ ke kaafiriyaa dantewo ti, fo faŋolu la kumoo mu wo ti. A manoo si kanda, a te sumayaa noo. I ye a je. Woto saayiŋ, m bi naa ɲiŋ ne to ka wo fo. Mirza Ghulam Ahmad ko, a ye kitaaboo soto ka a fo meŋ ye Khutba Ilhamiya. Wo kitaaboo ɲiŋ a naata a kaŋ aniŋ kiilaariyaa siloo le la. Wo kitaaboo kumoolu mennu naata jee, m bi naa wolu le kaŋ. A ko ɲiŋ kitaaboo i ye a lalhamundi ɲiŋ na le, ka bo daafeŋolu bee Maariyo bulu. Wo keta salluŋo doo le ti. A ko, هذا هو الكتاب الذي ألهمت حصة منه من رب العباد في عيد من الأعياد. A naata a yitandi ko ate Mirza Ghulam Ahmad, a ko Isa ibnu Maryam, ate le mu Bani Israila annabiyomi labaŋo ti. A ko jumaa? Isa ibnu Maryam, Bani Israila la annabiyo meŋ labaŋo, a ko Isa le mu wo ti. A ye a fo ali ɲiŋ khutba ilhamiya kono. A ko, بعث الله رسوله عيسى ابن مريم فيهم وجعله خاتم أنبيائهم. Ɲiŋ be a la ɲiŋ kitaaboo kono. Isa ibnu Maryam, Ala Taala ye a kii Bani Israil, a ye a ke a la annabiyomoolu labaŋo ti. Silaŋ i lamoyi, maŋ bandi. A ko wo to saayiŋ, niŋ n bulata ɲiŋ tomboolu nooma, ɲiŋ Kadiyaani tomboolu, a ka a faŋ soro mennu kono. N be a tara ko Mirza Ahmad la kambandiŋo, baawo i ka a fo a ye Ghulam Ahmad. Ntolu la kaŋo to Ghulam mu kambandiŋo. Fo a tawulandimmaa le mu, maa loŋ. Bari kambandiŋo le mu, tawulandimmaa. Mirza al-Murahiq. A ko Mirza Ghulam Ahmad ko, Ala Taala ka ɲiŋ khatiman nabiyyin meŋ fo, wo le mu meŋ ka annabiyomoyaa, a ka a kasite, ka a stamp, a ka a kambeŋ annabiyomoolu la annabiyomoyaa la, ate koolaa mennu bi naa, woto annabiyomo tooɲaa, wo le meŋ be bula la khatamun nabiyyin la annabiyomoyaa nooma. Bari khutba ilhamiya kono, a naata a yitandi ko Isa, alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam, ate le mu Bani Israila la annabiyomo labaŋo ti. A ko khatamu anbiya'i Bani Israil, a ko wo te ke noo la feŋ feŋ ti jaŋ, niŋ a maŋ ke i la annabiyomo labaŋo ti. Saayiŋ, Mirza Ghulam Ahmad ye a faŋ soso, fo a maŋ a faŋ soso? Isa ibnu Maryam mu Bani Israila la annabiyomo labaŋo ti. A ko ate le mu khatamuhum ti. Aduŋ ate ko khatamun nabiyyina, wo le mu meŋ fisata i bee ti, annabiyomoolu bee ti. A koolaa annabiyomoolu bi naa, i be bula la sariyaŋo nooma, bari ate le be wolu la kuwolu topatoo la, ka i la kayitoolu tooɲaandi ka a stamp. N ko m maameŋ, fo nte ka nte le maŋ a moyi baŋ? Bari ŋa a miira hani kayitoolu, mudiri fele nooma de. Ali ka kayitoolu mennu safee, ka i kii dulaalu to, muna stampoo le buka labaŋ ke la baŋ? Woto khatamu, i ye a je labaŋ kuwo bi jee le de. Kodi? Niŋ i ye khatamu toolaa sukindaŋo la, kaatu wo fanaŋ naata kara doolu to la. I ye i la kaboo meŋ taa, i ye jiyo ke a kono. I ka labaŋ muŋ ne laa la a kaŋ? A sukindaŋo. Woto silaŋ, khitamuhu misk, khatamuhu misk. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي قراءة خاتمه مسك. Baaba Ndur be nooma de, ali si hakketo. Yoo, a fele, Mirza Ghulam Ahmad ye ɲiŋ ne fo. لكن الخطبة الإلهامية نفسها أكدت بأن عيسى عليه السلام هو آخر أنبياء بني إسرائيل. إذن فعبارة خاتم أنبياء بني إسرائيل لا يمكن أن تعني بأنه الطابع الذي يختم ويوافق على رسالة أنبياء بني إسرائيل الذين سيبعثون بعده. A ye ɲiŋ fo, khutba ilhamiya, a la kumoo soosoo fele. Ali ka a moyi le. Ntente. Khutba ilhamiya ko, إن الله توجه إلى بني إسرائيل رحمة منه، فأقام سلسلة بموسى، وأتمها بعيسى، وهو آخر لبنة لها. Ɲiŋ be wasiika ɲiŋ kono. A ko Ala Taala, a ye tiliŋ Bani Israila la hinanteyaa la, meŋ bota Ala faŋo bulu. A ye yooroo, annabiyomeyaa yooroo duŋ jee, a ye wo wulindi Muusa le la, a ye a kumfaa Isa ibnu Maryam la, Isa ibnu Maryam le mu wo annabiyomeyaa yooroo birikadi labaŋo ti. Bani Israiloolu kono. Ate le mu i la khatamu ti, ate le mu a birikadi labaŋo ti. Saayiŋ a ko khatamu mu i bee fisamantewo le ti, a maŋ ke labaŋo ti. A naata a fo ko bari Isa, wo mu i bee labaŋo ti. A faŋ Kadiyaani jaŋ, fo a maŋ faŋ Kadiyaani? Ɲiŋ ne mu doo ti woto, ɲiŋ tombi foloo teŋ, wo le ke faniŋ firisa kaŋo ti, wo koyita, i la kayitindiŋo naati naŋ. Baaba. Tombi fulanjaŋo ko khatamu wo le mu kotoo mu ɲiŋ ti, meŋ fisaata i bee ti. Bari a naata khutba ilhamiya kote je, ko ɲiŋ annabiyomeyaa yooroo teŋ, Muusa be a kono le, Isa ibnu Maryam fanaŋ be a kono. Silaŋ Isa ibnu Maryam duŋ wo le mu i la khatamu ti. Aduŋ a faŋo ye ɲiŋ yitandi ko Muusa wo le fisa Isa ibnu Maryam ti. A faŋo ye wo yitandi. Saayiŋ ate duŋ ko niŋ a ko khatamu, wala n ko meŋ ye fisa i bee ti, a ye naa a fo ko Muusa le fisa Isa ti, saayiŋ i be wo je la ɲaadi le? A faŋ Kadiyaani, fo a maŋ faŋ Kadiyaani? Niŋ Mirza ye a faŋ Kadiyaani, a mu Ahmad la kambandiŋ ti fanaŋ, a te ntolu Kadiyaani noo la Gambiya jaŋ. Aduŋ ntolu n be heera kuwo doroŋ ne, n si muruŋ ŋa a fo. N ka ɲiŋ meŋ fo jaŋ, a si fo Maka, a ye fo Madina, a ye fo Azhar University, a ye Jamiat Zaytuna, a ye fo jee, Al Qarawiyyin, a ye fo jee, a ye Libya, Qadi Yunus, a ye fo jee, a ye fo Algeria, a ye fo Morocco, a ye fo misilime duu karoo bee la. Bari itolu la ɲiŋ te fo noo la Maka. Baaba Sarr, Baaba Ndur. Misilimeyaa kawandoo meŋ, i te a fo noo la Maka. I te a fo noo la Madina. Waraŋ i ye a fo silaŋ, a si ke foolu be doo kata la, bari Azhar University, i te a fo noo la jee, i niŋ kambaŋ baalu ye seyi luwo kono, i ye tooɲaa koyindi. Silaŋ wo mu muŋ ne siifaa ti? Kaatu ɲinnu te, n la ɲiŋ te fo noo la Azhar University. Yoo, ɲiŋ university, misilime university koteŋolu mennu ye a loŋ ko i si a fo ko, tumaŋ doo i ka kuwo doolu bula, niŋ a diyaata i ye a fo, bari ka a kati fanaŋ, para badawo, i fanaŋ te feŋ noo la wo to, i te a fo noo la wo to fanaŋ. Saayiŋ muŋ ne tuta correct? Woto, Mirza Ghulam Ahmad, a faŋ Kadiyani soroŋ noo la, ntolu duŋ fanaŋ te a yele la a ye de. Baawo a faata wo le kaŋ. Bari baawo a ye n na moolu le maa, n faaɲolu, n baaɲolu, n bariŋolu, n bariŋ baalu, n fandiŋolu, n binkoolu, n baadiŋ kewolu, n diŋolu, n mamoolu, n mumoolu, bari n mamariŋolu, n mumuriŋolu. A ye wolu maa ka i filindi n na bankoo kaŋ. Ka wo koyindi, wo mu heeroo le ti, i si tanka kataatooyaa niŋ nambarantuyaa ma kodi, i si a je kunnoo te kuyaa. Fo wo nte heeroo ti baŋ? Ɲiŋ mu kayiroo le ti, fo n si wo koyindi de. Ali si hakketu ɲe wo la baake, lamoyirilaa ɲimmaa bee. A ko inna Isa, in Isa. Mirza le diyaamu kaŋ a la kitaaboo kono ka Nurul Haq. In Isa illa nabiyyun ka anbiya'in akharina wa in huwa illa khadimu shari'ati an-nabiyyi al-ma'sumi alladhi harrama Allahu alayhi al-maradi'a min hatta aqbala ala sadyi ummihi wa kallamahu rabbuhu ala turi sinin wa ja'alahu min al-mahbubin. Hadha huwa Musa. A ko Isa maŋ ke feŋ ti fo annabiyoŋ meŋ kiliŋ ko annabiyoŋ meŋ kotoŋolu, aduŋ ate mu sariya le dookuulaa ti, tanka joŋo ye meŋ ye a loŋ ko Ala ye suusundirilaa musoo bee sunjoo haraamu meŋ ma, wo le mu Muusa ti, fo a baamaa faŋo sunjoo. A ko Isa be wo le nooma, wo joŋo ɲiŋ Muusa, Ala ye wo ke kanuntewo le ti. A naata, a maŋ naa ɲina ko, munaŋ n ka ɲiŋ Isa meŋ fo. Isa naata wo ke damfu dorooji le ti. Hikayatul kufri laysa kufran. Kaafiriyaa danteŋ nte kaafiriyaa ti. A naata meŋ fo Isa ibnu Maryam ma. A kuyaata ntolu fanaŋ ye. Bari Father meŋ fanaŋ be church, niŋ wo fanaŋ ye a moyi, siibali looboŋo si kuma i teema. Teerankuŋ pacibaloo, dennu wolu be i talaa la. I ye a moyi. ثم لا ينسى الميرزا أن يحط من منزلة عيسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، ويلمز فيه، فيقول في حاشية الصفحة ما يلي: فائدة: كلم الله موسى على جبل، وكلم الشيطان عيسى على جبل، فانظر الفرق بينهما إن كنت من الناظرين. A ko n be meŋ fo le, ɲiŋ munafaŋo taa, Musa ibn Maryam, Musa ibn Imran, Ala niŋ a diyaamuta konkoo kaŋ, a diyaamuta a ye jee. Bari Isa seetaanoo fanaŋ, niŋ wo fanaŋ diyaamuta konko doo le kaŋ. A ko i si a je bituŋ Isa niŋ Musa teema fatanfansoo meŋ be wo to. I ye a je le, a ye meŋ fo kodi. Yoo, ɲiŋ ne mu ɲinnu la fenkoo ti, comme siisaaŋ wo ka meŋ fo, ɲiŋ ne mu i la ɲaamaa ti. Ɲiŋ ne mu kaafiriyaa ti, i ka meŋ kunoo fee ntolu kono. Silaŋ niŋ ŋa wo fo, ŋa kasi le fo baŋ? Niŋ ŋa wo koyindi n na moolu ma, ɲiŋ ne kana bula kaliŋo daa. Aduŋ tonso la silente ŋaniŋ ti. Fo ŋa kasi le fo baŋ? N maŋ kasi fo, a munta, a taata ke meŋ meŋ ti, n be ɲiŋ ne kuwo to. Khatibul anbiya'i Shu'aybun alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam, a ye meŋ fo, إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Jamaa senemaa, a felerilaalu, a lamoyirilaalu, mennu be jaŋ, niŋ meŋ be daa wo daa, n na ɲaatonkoolu, n na maralilaalu, n na kandaalu, n be kutoo ɲiiɲaa doroŋ ne la, n maŋ lafi ntolu la fili la, bari ŋa fili bentayaa meŋ ko n fanaariŋolu ye, ŋa wo le ko n baadiŋolu bee ye kew, aniŋ atolu fambaalu, ŋa kandoo meŋ kanu n ye, ŋa wo le kanu ali fanaalu ye, n maŋ lafi moo ye fili, kodi kana moo saŋ, i la ɲeliɲeli kana moo saŋ, i la ŋaliŋali kana moo taa, kirimbaasi kana moo boyi noo to, tu la misilimeyaa kaŋ, i la Ala batu siyaata ɲaa wo ɲaa, i te ke la annabiyoŋ moo ti, annabiyoŋ moolu fanaŋ faŋo buka ke annabiyoŋ moo ti de. Kunuŋ tiloo la annabiyoŋ moo doolu ye Ala daani le ɲiŋ kamma la i la moolu si annabiyoŋ moo soto. Kodi, Muusa ye Ala daani ko Ala ye a baadiŋo ke annabiyoŋ moo ti. Wo keta le, bari Muusa faŋo tiloo, bari wo loŋ Ala maŋ a fo Muusa ye ko, ŋa annabiyoŋ meŋ ye a baŋ ne, ŋa a kumfaa le. Kodi, kiilaa le mu annabiyoŋ meŋ labaŋ. Kiilaa mama, Ibrahim Khalilullah, a ye Ala daani ko n na moolu kono i si kiilaariyaa moo bondi jee. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Kiilaa ko أنا دعوة أبي إبراهيم. Bari wo koolaa kiilaa sallallahu alaihi wasallam, fo Ibrahima la duwaa be jaabi la ate ti baŋ? Muŋ ne tinna ate maŋ duwaa Ali ibn Abi Talib ye ke kiilaariyaa moo ti, waraŋ Abubakar Siddiq, waraŋ Umar Faruq, waraŋ Usman Zunnurayn, kaatu ɲinnu bee mu abitaŋ ne ti. A ye a dii fula la, fula ye a dii a la, sallallahu alaihi wa sallam. Yoo, niŋ n futata jawutaasi, koyi moo bee ma ko, annabiyomeyaa, a kumfaata le, i la alabatu siyaata, a dooyaata, i te a soto la, i te ke la ti, ɲaafuuti kalamandeeraa banta le fereŋ. Bari niŋ i bulata i nooma, i si kandoo soto, i kunnoo si diyaa, tenkerewo niŋ kalafiloo niŋ tiɲaa, i si kiisaama duniyaa niŋ laakira, aniŋ jaŋ malundiŋo, aniŋ laakira malubaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.